Wow. Nah, teman-teman, ini keluarga Upin Ipin cari es krim. Nah, kita lihat yuk. No.